loncengnya, dan jangan lupa like dan komen. Kita videokan lagi ya terjunnya. Air terjun Lembah Anai, yo, mantap. Seger. Sudah acara kita hari ini, acara anniversary STCI Sumatera Barat. Gimana tanggapannya Om Yoyo tentang acara ini? Mantap. Cuma tadi makan kayaknya enggak semangat nambah. Apa ingat bini di rumah enggak? Enggak. Karena orang ingat masakan bini di rumah enggak enak makan di luar aja. Iya. Om Indra, gimana tanggapannya? Mantap, Om. Aduh, nampak. Mantap. Oke. Sekarang kita habis berfoto-foto ria di Lembah Anai. Dan sekarang kita menuju ke Bukittinggi sebelum nanti malam kita kembali ke kampung, ke Morobungo, Sungai Bengkal dan Tanagaro. Depan kita mobilnya Om Eko dan Om Budi berada di depan. Kita konvoy 2 mobil menuju Bukittinggi. Itu sungai itu batu-batu sudah mandi itu enak mau. Cuma di pagar mandi yo. Iya. Tapi depan belakang tempat kita mandi ada tadi tempat kita bilas ada jalan. Nah tadi kita di sini mengadakan acaranya di Mega Permai. Sebagian masih ada kendaraan belum pada pulang. Tuh kendaraan feri masih ada di sana. Sebagian sudah mundur kembali ke tempat asal chapter masing-masing. Yang dari Padang kembali ke Padang, yang dari Solo kembali ke Solo, Padang Panjang, Bukittinggi, Payakumbuh, dan Luku Batu. Tuh masih rame yang jalan-jalan keluarga. Hari ini cuaca cukup panas. Biasanya di sini sangat dingin, udaranya dingin sekali, cuma hari ini agak panas. Tapi kalau yang terlihat tadi pada mandi, pada kedinginan juga sih, karena airnya nggak begitu dingin. Dingin tadi ya, airnya dingin ya. Cuma sayang airnya kotor ya, airnya kotor. Kotor bukan kotor, ini kotor makanan, kayaknya ada makan di pinggir-pinggir kolam. Ada plastik, ada kertas. Nah ini yang tidak sehat. Ini jalur menanjak, tapi tidak terlalu sih, lumayan. Tidak seperti tanjakan tinjau laut. Kalau kondisi lagi ramai akhir pekan, liburan, lebaran, tahun baru, sering macet di sini. Kalau kendaraan yang tenaganya pas-pasan bisa kerja keras. Oke, di atas jembatan kereta api. Rel kereta ini sudah tidak dipakai lagi sekarang.
mantap kan pemandangannya. Oh, jalanannya, bukit-bukitnya, waduh, indah benar. Indah sekali daerah ini. Kanannya ada air terjun, sungai, betul sungai dengan batu-batu besar. Lapar ya? Habis mandi kita lapar. Iya. Padahal aku berenang tidak, apa tidak? Aku lah beli satu tadi. Satu terus Dikasih ya? iya. Beli? Dikasih. Terus? Boleh Iya. dimakan? Boleh. Terus? Tadi lah aku habis ini satu. Oh. Terus habis itu satu. Sebelum makan itu makan ini aku tadi. Ada perkedel, ya. Bakwan jagung, bakwan jagung. Makanan dari tempat acara kita tadi. Untuk lapar kita makan sedikit. Oke. Mantap. Oh, tidur deh. Nah, ternyata di belakang juga ada satu bungkus. Banyak ah. Ada 5 tuh. Rampok emang. Dikasih. Hah. Tolong air minum dong. Di bawah ada. Makan sambil ngomong. Wow, mantap tanyakannya. Asik. Bakwan jagung. Kita makan dulu. Hari sudah jam 6 lewat 5 menit. Udah mulai gelap. Cepat tuh. Cepat. Iya. Baik ya. Wow, motor nyalip-nyalip. Biasa warga sini jagoan udah. Tapi kalau mau habis setelah jagoan atau datang waktunya apes selesai. Kereta di atas dan di depannya tugu selamat datang di Padang Panjang, kota serambi Mekah. Wah, itu tugu selamat datangnya. Kiri kita kota Padang Panjang. Pak, dari mana muasal kata kota Padang Panjang?
Padang artinya tempat yang luas, panjang ya panjang, berarti tempatnya luas dan panjang berarti. Betul tidak Om Yoyo? Itu analisa asal-asalan pasti ada punya sejarah. Nanti waktu kita melewati Padang Panjang ada bukittinggi, banyak kebun sayur. Wah, itu seru ya. Nanjak terus. Kan tuh. Kita lihat tuh mobilnya dari kamu kan mobil. Aduh kok nampak masih lancar, kalau satu kan lah lancarnya. Dua kan. Nah baru ada satu itu kan. Ada satu tuh. Kalau satu kan suaranya nggak beraung. Habis juga satu bungkus, mantap. Putih kok? Oh, ekor. Oh, banyak kali. Kita bawa apa nih? Bawa telur, banyak rumput-rumput, daun-daun kering. Matahari sebelah kanan kita, bentar lagi akan tenggelam dan malam akan tiba. Siapa abah puisi? Hahaha. Itu matahari kanan kita, di depan kita panorama. Nanjak lagi. Ternyata Om Yoyo tidak sabaran. Tanjakan begini kalau ada satu yang lambat, terutama truk, belakang yang lain ikut melambat. Yang kasihan mobil tenaganya pas-pasan berada di belakang mobil lambat, selesai. Karena saya pernah ngalamin 2 tahun yang lalu waktu naik dari Ngalasiano menuju arah ke Padang luar. Nama daerah saya lupa, tanjakannya lumayan tinggi dan lurus. Kita sebenarnya konvoy dong mobil, cuma saya kebetulan di belakang mobil Nissan X-Trail kalau nggak salah. Dia power besar, dia santai. Saya terpaksa ngikutin, akhirnya nggak bisa napas. Maklum mobil jadul, mobil tua, terpaksa berhenti, ganjal batu, kita mundur, muter balik. Akhirnya bermain di bermain di sungai di bawah Ngalasiano. Tidak jadi, kita nggak mau ke Maninjau. Oke, sana panas, matahari masih terang.
Padang Panjang, kota Serabi Mekah. Sate mak syukur, sate yang terkenal. Ramai juga pakai sore ini yang makan sate. Porsinya banyak. Kalau harga sudah lupa. Saya makan mungkin 3 tahun yang lalu pernah makan di sana. Sate mak syukur. Sekarang di mana-mana pakai kata sate mak. Ada sate mak hitam, nah itu ikut-ikutan mak syukur. Ada sate mak buyung juga ada, ikut-ikutan sate mak. Nggak boleh, nanti di belok kiri ada numpang, nanti belok kiri aku bilang kan ke terminal deh. Ya nggak boleh terus ke kota, di keluar di atas lagi nanti dalam lingkar itu. Daerah Silayang bawah. Rumahnya kayak villa, keren. Ini kayaknya memang tidak ditunggu. Mungkin hanya untuk lewat-lewatan juga liburan atau hari lebaran dan lain-lain yang besar. Karena Padang Panjang salah satu destinasi wisata selain bukittinggi. Alamnya yang sejuk, udaranya sejuk juga. Kendala kita di belakang truk. Macet lampu merah kayaknya. Bisa libur aku mau udah pulang, kamu udah nggak bisa. Oh, besok tak? Iya. Kalau kita tidur malam dingin di sini macam mana kalau mau tidak itu ya. Hai. Nanti kita ke sana ya. Kan? Ya. Ya. Hah? Dari sini jam sana jam berapa? Lepas. Lewat semalam. Ya, kita lewat apa Baso, keluar di ujung lewat Lintau, laut Tangkai Lintau. Ya bagus-bagus sama tidak, cuma lebih enak lewat situ. Aku kali kalau pulang dari kayak Kumbu atau Bukittinggi aku pulang habis jarang lewat sini lagi. Jadi kita nengok suasana berbeda gitu loh. Tadi kan kita lewat sini, sekarang salah sana suasana berbeda. Tapi terakhirnya aku 2 kali ke Kumbu lewat situ, terus berangkat lewat situ, pulang lewat situ.
Aduh, kita lewat jam 4 pagi tuh, kabut tebal di udara pegunungan tuh, kabut tebal. Nggak kelihatan. Wih, merayap aku. Jam 4 pagi ya, kalau jam 4-an. Nah, ini salah satu rumah tua, rumah Babonjong khas Sumatera Barat, atau mungkin ini khas Padang Panjang, kita nggak tahu juga. Dan di sebelahnya rumah makan juga berbentuk rumah Babonjong, rumah makan Pondok Indah Raya. Tapi kok sepi, karena ini hari Minggu, tapi sepi. Memang makannya tidak favorit. Kata-katanya, waduh, gila. Sepanjang jalan ini banyak kata-kata Islami. Sebelah kanan kita tuh nama-nama Allah. Sebelah sini ada apa? Apa namanya, lupa sini. Juga menyampaikan kata-kata itu gitu. Nah, sekarang ada kata-kata ayo jaga jarak, rajin cuci tangan, dan berkaitan dengan COVID-19. Kita hentikan dulu videonya sampai di sini. Terima kasih.